Tadɣaɣat tessufeɣ-d arraw-is ad mmerḥen. Ya weɛdi, ya weɛdi. Yuɣal teǧǧa-ten i welɣem-as, tenniɛ-as nettat truḥ, mm tɣaltin. Ruḥ truḥeḍ, akken d imi d-teqqel ay arraw-iw, tufa-ten-id iɛfes-iten akk welɣem. Amraẓ dxen mmuten, ula deg wawal tayerza n welɣem. Ayen ikrez ad t-iɛfes. Ay alɣem, ad k-ixdeɛ Rebbi. Alɣem bu icelqem, ih. Acu ara d-yini tura? Telḥa ddeɛwa, tadɣaɣat teṭṭaki alɣem en justice. Mlalen ar tribunal n Tizi Wezzu, wac kan ma kan i yellan i yellan, nṭeq ay alɣem. Yenna-yas welɣem, wi ɛefseɣ-ten, mi ur asen-ɛemmideɣ ara, d tasekkurt i yi-sduqqsen tesrafeg, nekkini xelɛeɣ, ɛefseɣ-ten. Tasekkurt, bon. Convoquin tasekkurt. Mi d-tewweḍ tsekkurt, ayɣer i tesxelɛeḍ alɣem? Tasekkurt tenna-yas, nsexleɛ alɣem, nsexleɛ alɣem. Ihi, axaṭer nekkini isexleɛ-iyi yifker. Tenna-yasen, ur teẓrim ara, iɛedda-d iḥres-d a sidi. Tenna-yas, nekkini ǧeɛleɣ-tt-in akkenni lgirra-nni i d-yeqqlen. Wellah ar iyi-yessexleɛ. Ah bon, ifker. Convoquin-d ifker. Ceggɛen ar ɣur-s, armi, ih, un bon moment, ata yelḥeq-d Kami. Eh, amek akka tura keččini? Yenna-yasen, effectivement, d tidet ayen akka i wen-d-tenna tsekkurt. Yenna-yasen, sekya nekkini walaɣ tifirɛaq-as qqlent d tizeggaɣin, suffɣent-d leslaḥ, suffɣent-iyi leɛqel. Yenna-yasen, nniɣ-as tekker. Diɣen tifirɛaq-as, convoquin tifirɛaq-as, ceggɛent-d la délégation, amek? Nnant-as, nekkenti tɛedda-d tedɣaɣat, tewwi-d arraw-is, nǧeɛl ar ɣur-neɣ i d-ruḥen. C'est pour ça i nesgerweḥ, nesker-itt. Netta président-agi n tribunal n Tizi Uzzu, il est pas bête, va. Yenna-yas i tedɣaɣat, seg mi d-tekka.